ברוכים הבאים צום קורס פיזיקס אויף אידיש. דאס איז די ערשטע שיעור אריינפיר צום קורס. ערשט, ווער בין איך? מיין נאמען איז איזי פאזען. איך בין אויפגעוואקסן אין די חסידישע קהילה אין לאנדאן, ס'איז דא א גרויסע חסידישע קהילה אין סטעמפארד היל געגנט אין לאנדאן. כ'האב געלערנט אין פארשידענע חסידישע און ליטווישע ישיבות אין ענגלאנד, ווי אויך די בארימטע ישיבה אין געיטסהעד, דא אויבן פון די בילד קען מען זען א בילד פון די ישיבה אין געיטסהעד. כ'האב אויך שטודירט פיזיקס און פילאזאפיע אין די יוניווערסיטי אין בריסטל אין ענגלאנד, דא אונטן, כ'גיי אויסלעשן מיין ווידעא מ'זאל קענען קלאר זען. אקעי איך קען עס נישט אויסלעשן, אבער דא אונטן קען מען זען א בילד פון די יוניווערסיטי אין בריסטל, ס'איז זייער שיינע בנינים, און דארט האב איך שטודירט פיזיקס און פילאזאפיע. יעצט פיזיקס פארשטייט זיך איז וואס דער קורס גייט זיין וועגן, מ'גייט רעדן וועגן פיזיקס און מ'גייט רעדן אסאך וואס פיזיקס איז, מ'גייט דורכטון פונקטליך און האבן א גוטע פארשטאנד וואס דאס איז פיזיקס, און פילאזאפיע איז אין די נעקסטע שיעור גיי איך מסביר זיין ווי אזוי פילאזאפיע קען העלפן מיטן פארשטיין פיזיקס. דער שיעור איז, דער קורס איז נישט אויף פילאזאפיע, ס'איז אויף פיזיקס, אבער פילאזאפיע קען אונז געבן א פארשטאנד און אונז העלפן בעסער פארשטיין וואס איז דאס פיזיקס. היינט בין איך א לערער פון פיזיקס און מאטעמאטיק. פיזיקס און מאטעמאטיק גייען צוזאמען זייער שיין, ווייל מאטעמאטיק איז די שפראך פון פיזיקס, און מען וועט זען אין די נעקסטע פאר שיעורים וועט מען פארשטיין פיל מער וויאזוי דאס ארבעט. און איך ארבעט אויך אלס א פארשער פון אידיש און אידישע היסטאריע. אבער דער קורס איז וועגן פיזיקס אין אידיש, נישט וועגן אידיש. אקעי, וואס איז די ציל פונעם קורס? די עיקר ציל איז צו לערנען איבער די נפלאות הבריאה. די וועלט איז א גאר וואונדערליכע מאשין, און סייענס בכלל און פיזיקס בפרט העלפט אונז פארשטיין ווי אזוי דאס ארבעט. דער רמב"ם האלט אפילו אז ס'איז א מצוה צו לערנען און פארשטיין די בריאה, אונז געפינען זיך אויף דער וועלט און אונז דארפן פארשטיין וויאזוי די וועלט ארבעט, און סייענס און פיזיקס העלפט אונז פארשטיין ווי אזוי די וועלט ארבעט און אונז גייען לערנען פיל מער וועגן דעם אין די נעקסטע פאר שיעורים. איבער די דורות זענען אסאך אידישע גדולים געווען גרויסע סייענטיסטן, ווי דער רמב"ם, דער רלב"ג, דער רלב"ג איז געווען א אסטראנאמיקער, אסטראנאם, און דער רמב"ם איז געווען ווי באוויסט א דאקטער, און אסאך אסאך מער, און אסאך גדולים האבן אויך, זענען נישט געווען קיין סייענטיסטן אבער זיי האבן שטודירט סייענס, די רבי יונתן אייבשיץ איז באוויסט האט האט געלערנט די וועלטליכע חכמות, די גר"א די ווילנא גאון האט אפילו געשריבן א בוך אויף מאטעמאטיק, און און אזוי ווייטער. אין היינטיגע צייטן אויך האבן אידן גאר אסאך צוגעגעבן צו די סייענטיפישע פארשטאנד פונעם וועלט. ווי די בארימטע איינשטיין, דא איז א בילד אויף די רעכטע זייט איז א בילד פון איינשטיין, ער איז געווען א דייטשע איד און ער האט אפילו געדארפט אנטלויפן פון דייטשלאנד ווייל ער איז געווען דארטן פאר אין די דרייסיגער פאר די מלחמה איז ער געווען דארטן, און דא אויף די לינקע זייט האט מען דער רמב"ם, איז איבער די דורות האבן גאר אסאך אידן צוגעגעבן צו אונזער פארשטאנד פון די צו אונזער סייענטיפישע פארשטאנד פון די וועלט. פארוואס אין אידיש? פארוואס האב איך מחליט געווען צו מאכן דער קורס אין אידיש? די ערשטע סיבה איז כדי עס צו מאכן צוגענגליך צו היימיש אידישע רעדנער. דאס הייסט אז מענטשן וואס וואס רעדן אידיש, דאס איז זייער מאמע לשון, זאלן אויך קענען פארשטיין פיזיקס און סייענס. אויף ענגליש איז דא אסאך איז דא גאר אסאך קורסן, אבער אויף אידיש איז נישטא קיין קורסן אין סייענס, ווי ווייט איך ווייס, איז איך וויל אנפילן די חלל. ס'דא נאך א סיבה פארוואס איך מאך די קורס אין אידיש, און פארוואס איך מאך די קורס בכלל, ווייל איך וויל ווייזן אז סייענס און וועלטליכע וויסנשאפט איז נישט עפעס וואס באלאנגט נאר צום גוי, ס'איז נישט גוי'אישע וויסנשאפט, דאס איז וועלטליכע וויסנשאפט, און ס'געהערט צו יעדן מענטש וואס וואוינט אויף דער וועלט. און היימישע אידן קענען אויך האבן א צוטריט צו די אלוועלטליכע ידיעות אין אונזער אייגענע שפראך אידיש. אסאך מאל ווען מען לערנט וועגן סייענס, אפילו ווען מען לערנט אין חדר וועגן סייענס, אדער אין סקול, לערנט מען דאס אויף ענגליש. און דאס גיבט די געפיל אז okay, מען לערנט אביסל וועגן סייענס, אבער ס'איז בעצם א גוי'אישע זאך. און ס'איז נישט אמת. סייענס איז נישט קיין גוי'אישע זאך, ס'איז נישט קיין אידישע זאך. ס'איז א אלוועלטליכע זאך. ס'איז א זאך וואס באלאנגט צו אלע מענטשן אויף די וועלט, וואס איז מסביר די וועלט אין וואס אונז וואוינען, אין די בריאה, אין אונזער פלאץ אין די בריאה. און די דריטע סיבה פארוואס איך מאך דער קורס און פארוואס איך מאך עס אין אידיש, איז ווייל איך וויל ווייזן וואס מען קען טון אין א היימישע אידיש. אסאך מאל איז דא מענטשן וואס זאגן אז היימישע חסידישע אידיש איז א שפראך וואס מען קען נישט בעצם רעדן וועגן סייענטיפישע זאכן אין דעם, ס'איז נאר זאכן וואס מען רעדט וועגן די קהילה, וועגן די קאך, וועגן די משפחה. ס'איז א היימישע שפראך, מען קען נישט רעדן וועגן סייענטיפישע ענינים אין אידיש. און איך וויל ווייזן אז אפילו אין אידיש, און דווקא אין אידיש, קען מען און דארף מען רעדן וועגן די דברים העומדים ברומו של עולם, צו פארשטיין און לערנען וועגן די סודות הבריאה. דאס קען מען טון אין אידיש אויך, און דאס גייען אונז פרובירן צו טון. לאמיר רעדן אביסל פונעם אינהאלט פונעם קורס. Okay, so דאס איז שיעור א', די אריינפיר. נעקסטע שיעור, שיעור ב', גייען אונז פרעגן די שאלה, וואס איז סייענס? וואס איז דאס סייענס? וויאזוי ארבעט סייענס? וויאזוי קען עס אונז העלפן פארשטיין די וועלט? דאס גייט מען לערנען נעקסטע מאל. שיעור ג' גייט מען לערנען וואס איז פיזיקס? פיזיקס איז א סארט סייענס, so וואס פונקטליך איז פיזיקס? און ווי אזוי איז עס אנדערש ווי די אנדערע נושאים אין סייענס? דאס גייט מען לערנען אין שיעור ג'. יעצט פון שיעור ד' און ווייטער גייען אונז אנהייבן קוקן אויף נושאים אין פיזיקס, ווי צום ביישפיל קראפטן. קראפטן, דאס איז זאכן, אין ענגליש הייסט עס forces, עלעקטראמאגנעטיזם, דאס איז, אונז ווייסן אז ס'איז דא מאגנעטן ארבעטן און עלעקטריק, און די אלע זאכן גייט מען לערנען און פארשטיין פיל פיל טיפער וויאזוי ס'ארבעט. מ'גייט לערנען וועגן די אטאם און וואס און וויאזוי די זאכן, די שטאף פון די וועלט איז געמאכט אויף די גאר קליינע אופנים, ווי מ'גייט גאר קליין און מ'קוקט קלענער און קלענער און קלענער וואס זאכן זענען געמאכט פון, איז יעדער איינער ווייסט פון די אטאם, אונז גייען האבן א בעסערע פארשטאנד וואס איז דאס די אטאם. מ'גייט לערנען אביסל אסטראנאמיע און פיל פיל מער. אויך גיי איך האבן, גייט מען מאכן שיעורים וואס גייען אביסל אריין אויף א טיפערן בליק. איז כ'האב מחליט געווען איך גיי מאכן צוויי סארטן ווידיאוס אין דער קורס. ס'גייט זיין ווידיאוס וואס גייען לערנען וועגן די נושאים, די מושגים, די קאנצעפטן פון פיזיקס, אבער מ'גייט אויך האבן ווידיאוס ווי מ'גייט האבן א טיפערע בליק, ווי מ'גייט אנהייבן נוצן מאטעמאטיק צו אויסחשבונען ספעציפישע פראבלעמען. מ'גייט לערנען פיל מער וועגן דעם אין די נעקסטע צוויי ווידיאוס, וואס ס'מיינט סייענס, וואס ס'מיינט פיזיקס, אבער ווי כ'האב פריער געזאגט איז מאטעמאטיק די שפראך פון פיזיקס. פיזיקס איז מ'נוצט טעאריעס פון די וועלט אויסצוחשבונען און פאראויס זאגן וויאזוי זאכן אין די וועלט גייען זיך אויפפירן אויב איך טו פארשידענע זאכן. אויב איך טו א', וואס גייט געשען? אויב איך טו ב', וואס גייט געשען? און די שפראך ווי אזוי מען רעדט וועגן די זאכן און וויאזוי מען קען אויסחשבונען וואס גייט געשען, דאס איז מאטעמאטיק. איז אין די ווידיאוס ווי מען נעמט א טיפערע בליק, איז גייען אונז לערנען מאטעמאטישע כלים און מען גייט לערנען צו עס נוצן אין פיזיקס. כ'האב מחליט געווען אז כ'גיי עס מאכן אויף עקסטערע ווידיאוס, ווייל ס'איז נישט, ס'איז לאו דווקא פאר יעדער איינער, אפשר געוויסע מענטשן ווילן נאר הערן וועגן די קאנצעפטן, אבער ווען ס'קומט צו למעשה אויסחשבונען איז אפשר עס אביסל שווערער, איז גייט מען מאכן עקסטערע ווידיאוס פאר די וואס ווילן אריינפארן צוזאמען טיפער און פארשטיין אויף א טיפערע אופן. Okay, איך וויל זאגן א קורצע ערקלערונג וועגן די שפראך וואס אונז גייען נוצן. פארשטייט זיך מען רעדט אידיש, אבער וואס פאר א אידיש רעדן אונז? אונז גייען נוצן א היינטיגע היימישע חסידישע אידיש. ס'איז פאראן אנדערע אידיש, ס'איז פאראן אידיש וואס נישט חסידים נוצן, ווי וואס הייסט כלל אידיש אדער סטאנדארטע אידיש, און אבער אונז גייען נוצן חסידישע אידיש. אבער מ'גייט נוצן נייע ווערטער פאר נייע טעכנישע באגריפן. א שפראך האט ווערטער וואס באשרייבט די סארטן באגריפן און מושגים וואס מען נוצט אין יענע שפראך. איז ווי איך האב געזאגט איז ביז היינט איז נאכנישט געמאכט געווארן קורסן אין סייענס אויף היימישע אידיש, איז דערפאר האט היימישע אידיש האט נישט געוויסע ווערטער פאר טעכנישע מושגים. סייענס איז א פונקטליכע וויסנשאפט און מען דארף נוצן פונקטליכע ווערטער צו קענען מסביר זיין און נוצן און אויסחשבונען פונקטליך וואס גייט פאר. איז אונז גייען דארפן נוצן אמאל נייע ווערטער, נייע ווערטער וואס איז נישט באקאנט אין היימישע אידיש, וואס הערט זיך אפשר אן פרעמד אביסל, אבער נישט זיך דערשרעקן, מען גייט ווען מען הייבט אן נוצן נייע ווערטער גיי איך מסביר זיין וואס איך מיין מיט די ווארט, וואס ס'מיינט, וויאזוי מען גייט עס נוצן. און ס'איז אייביג אזוי, ווען מ'לערנט א נייע וויסנשאפט, ווען מ'לערנט גמרא למשל, הייבט מען אן לערנען נייע אראמישע ווערטער פון די גמרא, און אזוי ווייטער, איז דא אויך, מ'לערנט סייענס, מ'נוצט אידיש, אבער מ'גייט לערנען נייע ווערטער אויך, און מ'גייט זיך נישט דערשרעקן פון דעם. וויאזוי גיי איך נוצן די נייע ווערטער? וואו גיי איך טרעפן די ווערטער? איז אזוי, פאר די מלחמה איז געווען, האבן מענטשן געשריבן טעקסט ביכער אין פיזיקס, אין סייענס, אויף אידיש. דאס איז נישט קיין חסידישע אידיש, דאס איז מער א כלל אידיש, א סטאנדארטע אידיש, און אסאך פון די ווערטער הערן זיך אויס פרעמד פאר די חסידישע אויער. איז איך גיי מיך נישט דערשרעקן צו נוצן ווערטער פון פארשידענע מקורות. אמאל גיי איך נוצן ווערטער פון די אלטע פאר מלחמה'דיגע אידישע מקורות, אבער אמאל האב איך געזען אז די ווערטער הערן זיך אן צו פרעמד צום היינטיגן חסידישע אויער, און אז דווקא א ווארט געבארגט פון ענגליש הערט זיך אן מער היימיש. און אין היינטיג חסידישע אידיש, און ספעציעל אין חוץ לארץ, בארגט מען אסאך ווערטער פון ענגליש, און דאס איז בכלל נישט קיין פראבלעם, אזוי איז שפראכן, ספעציעל א שפראך ווי אידיש, אידיש איז אייביג געווען א גלות שפראך וואס האט זיך דעוועלאפירט צוזאמען מיט אנדערע שפראכן ארום איר, אידיש האט, אידיש פארשטייט זיך איז א דייטשע שפראך פון אנפאנג, און שפעטער האט אידיש געבארגט פון סלאווישע שפראכן ווי רוסיש און פויליש, און פארשטייט זיך פון לשון קודש, איז היינטיגע צייטן חסידיש אידיש בארגט אסאך פון ענגליש, און אונז גייען זיך נישט דערשרעקן צו בארגן פון ענגליש, אונז דארפן נישט קיין לויטערע ריינע אידיש. וואס אימער ס'מיינט. א ביישפיל, די ווארט גראוויטי, gravity, מערסטע מענטשן ווייסן וואס דאס איז, דאס איז די כח המשיכה, דאס איז די קראפט וואס שלעפט אראפ, און אונז גייען לערנען פיל מער וועגן דעם פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט, און אין די סטאנדארטע אידיש ווארט, די אלטע אידיש ווארט איז די שווערקראפט, okay, דאס קומט פון דייטש זאגט מען די שווערקראפט, איז אזא ווארט האב איך מחליט געווען אז דווקא די ווארט gravity וואס קומט פון ענגליש קלינגט זיך אן מער היימיש אין חסידישע אידיש ווי א ווארט ווי שווערקראפט, איז גיי איך נוצן א ווארט ווי gravity, אבער איך האב נישט קיין כלל ווען איך גיי נוצן וואס, איך בין מחליט ווי אזוי ס'הערט זיך אויס צו מיך, און אוודאי איך וויל הערן די feedback פון די עולם, אויב ענק האבן אנדערע הצעות, וועלכע ווערטער הערן זיך אן בעסער, וועלכע ווערטער איך זאל נוצן, צו איך זאל נוצן מער אלטע אידישע ווערטער, צו מער בארגן פון ענגליש, לאזט מיך וויסן, איך וויל הערן, דאס איז א אפענע שאלה, דאס איז א פילאזאפישע שאלה, און וויבאלד איך טו א נייע זאך דא, איך מאך א נייע זאך אויף א היימישע אידיש, מען רעדט וועגן סייענס, איז פארשטייט זיך גיי איך דארפן מאכן החלטות ווי אזוי צו נוצן אידיש און ווי אזוי אויפצוקומען מיט נייע ווערטער, איז וויל איך אויך הערן ענקער מיינונג. צום שלוס, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך טו דא א נייע זאך, ווי ווייט איך ווייס איז נישטא אזא זאך ווי א קורס אין סייענס אויף אידיש, איך טו א נייע זאך, און דערפאר איז דא אסאך החלטות וואס מען דארף מאכן אויף ווי אזוי מען גייט עס טון, איז וויל איך הערן הערות און feedback פונעם עולם. איר קענט מיר לאזן וויסן דא אין די comments אויף YouTube, איר קענט מיר שרייבן אויף Twitter, איך בין @PosenIzzy, אדער איר קענט מיר שיקן א אימעיל אויף izzyposen@gmail.com. אדער אויף סיי וואס פאר א אופן, לאזט מיך וויסן ענקערע הערות און געדאנקען. די משנה זאגט, לא הביישן למד. מען קען נישט לערנען אן פרעגן שאלות. צו קלארשטעלן, איז ביטע פרעגט שאלות. מען גייט לערנען אסאך נייע מושגים, ס'איז נישט לייכטע זאכן אייביג, פיזיקס איז גאר א טיפע נושא, איז ביטע פרעגט שאלות, און איך וועל פרובירן צו ענטפערן ווי ווייט מעגליך. וואס איך גיי מסתם טון, און מ'וועט זען לויט וויפיל שאלות איך באקום, מסתם וועל איך נאך יעדע פאר ווידיאוס מאכן איין ווידיאו וואס איך ענטפער שאלות וואס האט זיך אנגעזאמלט אין די צווישנצייט, וואס איך האב באקומען אדער דורך די comments אויף YouTube, אין אימעיל, אויף Twitter און אזוי ווייטער. איך וויל אויך דאנקען דעם היינטיגן חסידישן אידיש פארש גרופע, זייער לאגא איז דא אויף די רעכטע זייט, דאס איז זייער לאגא חסידישע אידיש, דאס איז א פארש גרופע אין יוניווערסיטי קאלעדזש לאנדאן, איך ארבעט פאר די פארש גרופע, איך פארש דארטן היינטיגע חסידישע אידיש, דאס איז די איינציגסטע פארש גרופע אין די וועלט וואס איז מיוחד צו פארשן היינטיגע חסידישע אידיש, ס'דא אסאך מענטשן וואס פארשן די אלטע סטאנדארטע כלל אידיש, אבער דאס איז די ערשטע און ווי ווייט איך ווייס איינציגסטע פארש גרופע וואס פארשט חסידיש אידיש, און איך האב די גרויסע זכיה צו ארבעטן מיט זיי, און זיי האבן געגעבן א ברייטהארציגע שטיצע צו ערמעגליכן דער דאזיגע פראיעקט, און איך וועל לייגן איך וועל ביילייגן א לינק צו די צו די פארש גרופע צו זייער וועבזייטל אין די דא אונטן פון די ווידיאו. איך האף צו ארויסברענגען א נייע ווידיאו בערך צוויי מאל א חודש, דאס איז נישט קיין פונקטליכע זאך, אסאך מאל האב איך אנדערע מניעות און אנדערע ארבעטן וואס קומען אין די וועג, דאס איז נישט די איינציגסטע זאך וואס איך טו, איך ארבעט אויף אסאך פראיעקטן, אבער דאס גיי איך, דאס גייט זיין מיין ציל, איך האף אזוי, איז וועלן מיר זיך זען אין בערך 2 וואכן פאר די נעקסטע שיעור, דאס גייט זיין די צווייטע שיעור, שיעור ב', ווי מען גייט רעדן, ווי מען גייט פארענטפערן די שאלה וואס איז סייענס. איז זייטס געזונט, ביז דעמאלטס וועלן מיר זיך זען אין 2 וואכן ארום. זייטס געזונט.